أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jomi zimmadar hazrat ulama ikram, gronor bútore baáre beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mor hazrat ol, aziya onorar hádem, onorar muúntu 431 nombor pal loiyóre cúmar óilam. Kuccú onorare Arkanor video daháiyum, ziín niki Mog bagiye kotol ókkol goijjé, nosol kucí ókkol goijjé, genocide ókkol goijjé, Rohingyar maa boin ókkolore, masum ókkolore. Te keéngoríyore genocide goijjé dé, iínor cánot mare kuccú añárar báiyain ókkole keéng protest goijjé dé, rally nilaiyé dé, onora fottí zone video igín saibá, ar video iínor mare onorar opinion pec goríba, ar share goríba video igínore. Save Rohingya! Save Rohingya in Arakan! Support Rohingya! Save Rohingya! Save Rohingya! Stop genocide! Stop genocide! Stop genocide in Myanmar! Support Rohingya! We want freedom. Save humanity. Save Rohingya. Stop killing Rohingya. Stop killing Rohingya. Mothers. Stop killing Rohingya. Stop killing Rohingya. Stop genocide. Save Rohingya. Save Muslims. Save humanity. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. BPDM police no sar! Kemgot BPDM police no sar! Kemgot nirapotta loi senabahini sar! Kemgot nirapotta loi senabahini sar! Kemgot nirapotta loi senabahini sar! BPDM police no sar! BPDM police no sar! BPDM police no sar! BPDM police no sar! Nirapotta loi senabahini sar! Nirapotta loi senabahini sar! BPDM no sar! BPDM no sar! BPDM no sar! Nirapotta loi senabahini sar! Nirapotta loi senabahini sar! Warahmatullahi wabarakatuhu. Añára fura Rohingya koumor torfóttun ekkán voice tuli di. Añára 2017 salor mazé Bangladecor refugee kemfor mazé oittacár óibolla accílam. 2017 salor mazé aiyónor fore Bangladecor senabahiniye añárare beca beci hefazotor sáte safety security loiyóre raikkíl. 2-3 bosór fore zettór mazé kemfor mazé Bangladecor APBn fulic góille goi. Senabahini zonor fore, APBn fulic gólonor fore Bangladecor mazé refugee kemfot oittacár óiye de kemfor mazé. E Rohingya kemfot asé dahait group, RSO group, sontorasi group, ibá loiyóre miliyóre APBn fulice añárare Rohingya kemfor mazé beca beci zulum goijjé. Ítara añárar maa bóinore dinot duijja lorai lorai guli maijjé. Añárar dase baf báindore kidnap gorí gorí ítara thiañ gunári loiyé. Tóile añára ehón Bangladecor kemfor mazé senabahini lami aiccé de, yíanor mazé añára beca beci kúci óiyi. Añára hás gorí kemfor mazé APBn fulic no sai, RSO group no sai, sontorasi group no sai. Hás gorí dase Bangladecor senabahiniye cúrur mazé aiyóre 3 bosór foijjonto añárare zendilla hefazotor sáte raikkíl. Sámne zetodin foijjonto añárattú kemfor mazé baki thaim táa fore, todin foijjonto yó senabahiniye añárare hefazot goríbo buli añára acá gorír. Añára fulic sai na? Añára ki sai? Añára ki sai? Añára RSO group sai na? Añára Mahaz group sai na? APBn fulic sai na? Añára ki sai? Assalamu alaikum, dear government of Bangladesh and international community. Today, on 10th August 2024, we are here in front of the world to express something about the ongoing genocide against the Rohingya minority in the Arakan state of Myanmar. We, Rohingya people, extend our deepest gratitude to Bangladesh people, its government, and all the non-government organizations for providing us shelters, foods, and so on within Bangladesh. Your kindness and humanity have given us hope in a time when hope is scarce. We request you again for help to save our people who are being forced to flee and reach to Bangladesh. We also reach out to international community, including the ICJ, OIC, UN, UNHCR, UNICEF, and human rights organizations around the world to bring the light in the horrific ongoing situation being perpetrated against the remaining Rohingya minority in the Arakan state of Myanmar. Today, we over a million Rohingya stand united to share the heart-wrenching reality of the second wave of genocide that is unfolding before the eyes of the world. In Maungdaw and Buthidaung townships of the Arakan state of Myanmar, thousands of Rohingya have been subjected to unspeakable atrocities at the hands of terrorist Rakhine rebels group known as Arakan Army, AA. These brutalities have escalated into a systematic campaign of extermination under the guise of a so-called revolution. On the day of May 17, 2024, the Arakan Army launched a devastating assault on Buthidaung Township, burning down 800,000 Rohingyas' houses. This heinous act displaced 200,000 Rohingya people and resulted approximately 1,000 deaths of Rohingyas. The survivors of this massacre, forcibly driven from their homes, have been subjected to slavery-like conditions, forced to serve the group that has annihilated their families and communities. As this wasn't enough, the terrorist Rakhine rebels group, AA, has shifted its focus to Maungdaw Township, where they have unleashed a new wave of genocide against the remaining Rohingyas. In the latest phase of this genocidal campaign, hundreds of Rohingya have lost their lives in drone attacks launched by the Arakan Army. Recently, as August 2024, around 10,000 Rohingya gathered at the border of Myanmar, desperate to flee to Bangladesh in search of safety. As they tried to cross the Naf River, which separates Myanmar and Bangladesh, the Arakan Army launched drone strikes on the gathered Rohingya and the boats carrying them. These attacks resulted the deaths of approximately 500 Rohingyas, including men, women, children, and the elderly people, where thousands more were left seriously injured. According to eyewitness reported that the dead bodies of Rohingya men and women floating on the Naf River, a haunting testament to the brutality inflicted upon us. The dead bodies of our people floating on the Naf River cry out for justice. They are a stark reminder of the cost of inaction. We call upon the international community to recognize the terrorist Rakhine rebels group Arakan Army for what it is, a terrorist group committing genocide, and to act accordingly. The river, now a graveyard for our people, bears silent witness to the ongoing genocide that the world seems unable or unwilling to stop, despite the visible evidence of these atrocities. The Arakan Army continues to deny their actions, spreading lies and misinformation on social media in attempt to hide the truth from the international community. The AA is attempting to erase and eradicate the Rohingya from the Arakan state, hiding behind the false pretense of war and revolution. Their aim is clear: to finish what they started and eliminate every last Rohingya from Myanmar. The international community must understand the gravity of this situation. This is not a conflict between equals. It's a systematic campaign of extermination against a defenseless minority. The Arakan Army's actions are not only a violation of international law, but a stand on the conscience of humanity. We do not seek war, we seek peace, freedom, dignity, and the right to live as human beings. Our plea is simple: stop the genocide and bring those responsible to justice. We need more than words. We need action. We need the world to stand up for justice, to protect the innocent, and to end this cycle of violence once and for all. In the past 8 months of 2024 alone, thousands of Rohingya have lost their lives, hundreds of thousands have been displaced, their homes reduced to ashes by the terrorist Rakhine Rebels Group, Arakan Army. This can't continue anymore. The world cannot afford to look away any longer. We are appealing to Almighty Allah, to the government of Bangladesh, and to the international community to stop this genocide. Our people have suffered enough. Aró Mog bagi AA ziyán Butidong Township asé, yíanor atarafor Ruáingaré modot goróban gorí goríyoré, duniyar muúntu tarár genocide-oré lukai rakíyoré, añárar Ruáingaré otin mani bála dhákan gorí becá becí mara dóra gorédde, ennán Mondu Butidongottú kessú Ruáingaye kemot asé dé maincóre hóbor gán zanaiyé. Mog bagi AA ar Bormar zalem military larár bahana ektiyar gorí ziyán Butidong Township asé, yíanor Ruáingaré hótom gorónor fore 2 mac fore abar Mondu townor ziín Ruáingar fara asé, iínot Mog bagi AA ar Bormar zalem military larár dormiyanot dhoór dhoór hás hátiyar estemal gorónor zoriya házar házar Ruáingar jan hári giyé dé yíanot añára duniyaittú biyaggíne bisargán saidde. Onorá bisargán soódde né? Aró híndilla 5 tarík Ogost 2024-or dinor thaimor mazé 10,000 moto Ruáinga Bangladecór mazé janoré basaibólla aájar goddé thaimor mazé ziyán Borma ar Bangladecór border asé, yíanot Mog bagi AA ye drone loi hámla gorónor zoriya approximately 300 Ruáinga jan hári giyé dé yíanor bisargán añára duniyaittú sair. Onorá soónne? Aró ki Naf doriya asé yíanor mazé cót cót Ruáingar maiyafuain, morotfuain mariyóre dhufái diyé dé yíanor bisar añára duniyaittú saidde. Onorá soónne? Aró ziín niki maiyafuain, morotfuain mora lac ókkol doriyar mazé faiyé, híndin postmortem diyé dé thaimor mazé daktor ókkole maiyafua híndinore rape goijjé yían Ruáingaré cíkar goijjé. Yíanolla bóli añára maa bóinainore ziín zulúm gorí mari félaiye, yíanor bisar añára OIC, ICJ, International Court of Justice, zedún human rights worker asé, iínottún añára Bormar zalem military ar terrorist AA lla e bisargán saidde. Onorá soónne? Aró ziín Ruáinga mari félaiye, iín maronor fore ziín Bangladecót asé dé Ruáinga asé, iíne Bormar zalem military ar Mog bagi AA ye Ruáingaré zulúm gorédde iín dekíyoré añárar sukór faní ar rakí nofaríyoré añára demonstration ibá Bangladecór refugee campottún duniyaré zanaidde. Ar onorá biyaggíne Mog bagi AA lla duniyaittún bisargán saibólla onorá biyaggíne tíya dé né? Aró Mog bagi AA ye ziín Ruáinga mari félaiye, iín maronor fore Mog bagir kessú media asé dé, zindilla niki Western News, ar uggwá Eleven News, DMG Development Media Group, DNA Border News Agency English Edition, National News Media, e fañswá, sairwá iínottún Ruáingaré mari baade dó, Mog bagi eye Ruáingaré no mare buli hoiyóre duniyar muúntu cíkar gorédde yián añára accept no gorí. Midiyar iínottún, e midiyar iínor against añárattún ar duniyar maincóttún action loibolla añára duniyagánore bisargán dir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Te onora beggúne saiyó de yián acá gorír, ar onora buzí faijjó, añárar uore yó hók ókkol bicí gorí asé, añára yó apna hókore adai goríbolla kucíc goríyum. Allah taala añára beggúnore hár woktot mare zindala, mane ki ek sulukot mare Allah pake modot raikké, híndala ek suluk óiyore modot Allah pakottú hásil gorí faribólla toufik dók. Amin ya rabbal alamin. Giyó de ín giyó goi, asé de ínore keéngorí basaiyum, yiánor cáne mare añára beggúne mor báiyain ól báfa sinta gorí. Bas, ehón aiyér de ín loiyóre añára juri zaigói, no aiyér de ínore rakí zaigói. Allah añárare buzíbolla toufik dók. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onorar bái Shobbir Ahmed.